namhlanje emsebenzini kwenzekeni? 10 right? Ngiyothola phi? Kwenzekeni baby? 10. Akho right? Ubuhlungu. Ngicalwe igazi. Afumanise igazi. Hayibo, ngaphenyani. Kunyane kanjani? Nansi betshoyo uba lento iyinyaniso ogqirha ngeke bayithethe into engayinyani. Na baby kwenzeka ogqirha babhala into engeyiyo benze bazana. Yazi phezu kwale minyaka yasisixhenxe ayikho enye intombazana endake ndabelana nayo ngesondo ngaphandle kwakho. Thetha inyani mani. Sami nama akunzima angenzanga nje sona sami ngiyaxolisa undini. Okay ke ngicela ngithethe inyani ke namhlanje. Chaza. Ngiyacela ungimamele ngiyacela sona sami ungimamele. Cela uhlise umoya sona sami ngiyacela. Ndithethetha bomkazi. Ngiyacela ngicela ungimamele ke Bomkazi ndizindlebe thetha. into eyenzekayo sona sami nje ndalala nabantu for ubana ngifundisa nemisebenzi. Ubuligugu impilo yami bengiyibona kuwe kodwa unenze lento. Bekutheni ke if uyabona ukuthi angikonelisi unganishiyi uhambe kona emsebenzini ndazisela isivi phanda azifakela uthi ukuthini uba nguwo wanditholela la msebenzi. Sona sami ungaqashwa njani ngongenayo no grade 12 kuba kubantu bangaka. So wakhetha uba wena mawube ngunondathazi uyovula le milenze yakho uthathe igugu lam uthathe eyona nto yam uyonikisa ngayo. Okay. Ndatsho ndadibanisa. Yingako uMr Mthembu uhlale esithi mina mandiyophangelela le kuqumbu. Ubesenzela ukuthi wena naye nikwazi ukuba nendawo. Ikhonjalo sona sami xola ngiyacela sona sami ngiyacela. Cela umameli. Yabona ukudlala ngani? Umthembu. Sona sami ndizoyafunda ukubana nginkedama. Andifuni kwenza into endizoyisola ngayo. La magama watshoyo bekumele uba uwacingile ngaphambi koba uphume uyoba ngunontshintshi. Ndiyaxolisa sona sami ngeke. Xa ndifuna ukwenza nto ndizoso apho ndizodlula. Izodlula sona sami asingabokuqala sisenzekelwa yile nto singababa wokugqibela. Ndithe phakathi kwam nawe kuphela. Yabona uba uke kwenzeka ndabuya ukhona uzobona amanyala enyoka yagibela emthini. Sona sami ngiyaxolisa. Suka kumsuka. Xolisa Tolo. Suka kumsuka. Tolo. My ride or die, sweet my love. You might ting you lubambo luam. Dembalami nambalama, dembalami dembalame, dembalami dembalame. Yo awungole ntombi. Hayi Uthini masifi. Ngizamela ukukuchaza ke sanda qha ke. Wena bendikubona usebhizi. Ungcono bafika sengigqiba. uyayazi nje uba ndihlala lankanyamba inaso singithole foni lungishini. Ngithusela lena ke yami. Iyamazi nje lankanyamba uba yahle ndenza uthathatha wayithi ndibeka phi ndibeka apha jongana ngoku unako ndithume emlanjeni okokoko ngelo xesha nakho kwanto ayenzayo yena. Yo, shuti sorry ke shona. Tshomi kaloku khawuze nazo nguwohlala uphethe iphepha kuthini ezanamhlanje. Moloyeni. Mamela nasiza. Izinto zenzeka kulo cerhana ecakunyana thixo sendleleni. Oh Tshomi uyeyiqaphele corhana incinci kodwa izigigaba zayo zinkulu. Busekho wayive kabomkazi indaba. Khaze nazo Tshomi sundilibazisa. Mamela ke sisi. Yabona babhoti balungisa indlela. Ndiyababona Tshomi aba ya. Kuthiwa ke uziminca nomphathi wabo. Kubhontshiso njalo wawunikwa yena ngoba nangapha uhlasana nendoda. Uhlala nendoda. Awumazi uThabo? Hayibo wena.
Uthanda nendoda ngwenza izinto azenzayo. Uhlalisana noThabo owatshona. Hayi wena ndandikhe ndayiva indaba kaThabo mfana kuthi Uhlalisana- ungumfana ozilungeleyo. Uhlalisa akanaka xesha lalo nto bomkazi. Xo. Wena iwazi ndandikhe ndayiva awukayiva amahemhem angalanyaka lo wetepo yayigqamile ke le yakhe kuthiwa ubhizi bebhizi nabantu betepo uyakhumbula abantu babesofaka itepo Lobo wazifumanelo wakhe ba. exactly kuthiwa wayezincana ngabo kushuthi ke ugirl kwandoda efikayo apha around Yakhe. ngiyaxelela Oh, hayi Thixo wam. sasizelo aram sikaThabo ke Oh hayi bethu sisiaram yeso. Yena thethi bakasayivena xa ityiwe. uzoyiva kanjani kaloku ndive into yoba kuthiwa kuthiwa yinto lento ifakwa apha Isniff shomi. uthusa pha Kufaka. Chomi. uthi pha kwesisi ibuye ithi Chomi suxoka. adibane that is why ke ngoku engamva uGuy Ha, because ndisho uba ezinto azihambayo ubuye athi kusisi afake. ubuyela nethi Yo Chomi uniphathele inye iphepha ngomso hayibo Kanyamba ilinzile pha ifuna upheka. Ukaba. Ken, tata man. Thelo bewa ngowangala emsebenzini namhlanje uthi sawuze sihambe nje kodwa ule ndlela. Kanti mina nisebenza endleleni noma ndenza indlela. Ndim lo wenza indlela ozoyenza ibikhale zilunga. Khahla amatya lo mntaka bawo. Siyalwa nangoku. Oh. Thetha kwenze njani? Kwenzeka ntoni? Eish. Tawethu. Yinze. Moya wami mntakwethu uphukile. Sugwegweleza man Khondwana thetha kwenzeka ntoni? Emsebenzini bekufika i-mobile clinic. So kwathiwa abafuna ukucheck igazi bangacheck. Ndithatha isigqibo soba hayi ndagqibela kudala ucheck nami check. Xa sendifika ne-HIV positive andikhumbula akekho omnye umuntu endake ndalala naye ngaphandle kwalo mntwana endihlala naye endlini. ya Kule 4 years ndihlala naye akekho umuntu endake ndalala naye. avele ndayibona le nto le ntombi yakho Hayibo. Kanti ubuyazi yonke lento? wezala Yazi lonke elixetha siphila ndithi ngumfowethu. Ndizixelela uba ndathola ubhuti wena uyayazi yonke lento. Kodwa awunixeleli bheka uba nisenini. Xa ningaxelelwa ngwenza oxelelwa ngubani? You know what? Usengumfowethu kusukela namhlanje. Andifuni kwanto endidibanisa nawe. Futhi udilithini ehambayo ungazonifonela nonifonela. Futheka. ndisenguye nje Thabo yes Cocaine set me stress free. Smoking every time I'm high above the clouds, I'm free. Stress free. Stress free. My drug, my painkiller. It takes me high with them divas. No drug, more pain. My drug, no pain. Stress free with more. Yeza. Oh, Tibo Tash. Dr. Matot. Karanguwa mkhonqonqo. Noni ngake yakho wena ngo. Uvela abafundini uthe ngabe singazingaki umhlaba ubeke emagceni. Next mfowethu. Ya ungathi next uthe nomdlelisa ndodwa. Qala ngantoni ithi number nami. Mojo. Staff esisha. Tala ndaxelela uba ndidlezi Zijonge yatetema ngokubamba nazi staff uthi shwi kancinci man. ndoda ndiye. Thatha yena one pull. Ningxaki ezininzi mina ngaphezulu kwento. Wenzeka ntoni ufela ungumfazi? Yena thatha nansi wemveli ubethe nje uye grand.
okanye uthini ufuna sihambe singene sibambe? Khetha into yenyalo le ndlela ngayo. Utsho. Thatha ilungisa intloko nebona ndithetha umhlaba ubeka amagxini ziyathini. Push. Ndiyenza kanjani le nto? Faka le nto empumlweni ufunxe phaya mani. Enye nenye uyibona. Usho wabiza gqiba. Faka sobuza imibuzo siko police station nantsiya. Cocaine set me stress free. Smoking every time I'm high above the clouds, I'm free. Stress free. Stress free.